Dans le village de Ketu, là où les nouvelles allèrent plus vite que les motos, il y avait un couple que tout le monde admirait, Talita et Dayo. Depuis 6 ans, ils fabriquaient ensemble des savons artisanaux, des huiles parfumées et des potions naturelles qui faisaient la renommée du marché. Leur petite boutique s'appelait Essence de Lune, et personne n'osait marcher devant sans s'arrêter pour sentir. Pas d'enfant, mais une union solide. Du moins, c'est ce qu'on croyait. Talita était une femme douce, toujours habillée avec élégance, toujours polie, toujours souriante. Très croyante aussi. Dayo, lui, avait la prestance d'un prince. Bras fort, voix grave, yeux malicieux. Il avait conquis Talita comme dans un conte, et leur amour inspirait les jeunes couples du village. Mais peu à peu, les choses changèrent. Ce fut d'abord ses retards, puis l'odeur de parfum sur ses vêtements, un parfum qui n'était pas le leur. Ensuite, les silences. Il ne répondait plus quand elle parlait. Il évitait ses regards, et lorsqu'il souriait, ce n'était plus pour elle. Il riait plus fort avec les clientes. Et surtout, il passait de plus en plus de temps chez l'amie, sa cousine, une jeune veuve revenue vivre au village dans la maison de sa mère. Talita l'avait toujours trouvée étrange, trop douce pour être honnête. Et maintenant, son mari y dormait souvent, sous prétexte qu'il l'aidait à rénover sa toiture. Le village remarqua tout. Comment peut-il ignorer une femme aussi dévouée ? C'est elle qui a tout construit avec lui. Et maintenant, il traîne chez l'ami ? Les rumeurs grandissaient, comme une tache d'huile sur un tissu propre. Talita pria, jeûna, prépara ses savons avec plus d'amour encore. Elle allumait des bougies la nuit, demandait à Dieu de lui rendre son mari. Rien. Dayo n'était plus le même. Un jour, alors qu'elle nettoyait leur chambre, elle trouva une petite bourse cousue sous leur lit. À l'intérieur, une plume noire, des écailles et un fil de bracelet rouge. Son cœur se serra. Quand elle lui montra, il haussa les épaules. « Ce n'est qu'un talisman que l'ami m'a donné. Elle dit que ça éloigne les jaloux. » Mais depuis qu'il le portait, il avait changé. Il parlait dans son sommeil. Il transpirait même les nuits fraîches. Il fixait Talita comme si elle était une étrangère. Alors, une nuit, elle s'assit face à une bougie, seule, et murmura « Ce que je vis n'est pas naturel. » Le lendemain avant l'aube, elle partit. Elle ferma leur boutique, ne laissa aucun mot. Certains dirent qu'elle était allée dans le village voisin, prier avec sa tante. D'autres prétendaient qu'elle était partie acheter des ingrédients rares. Mais en réalité, elle marchait, des jours entiers, à travers les chemins, les rivières, les collines, jusqu'à ce qu'elle voie, dans un bosquet inconnu, une lumière flottante, bleue, irréelle. Elle s'en approcha. Une hutte, des tissus rouges, des os suspendus aux arbres. Et au centre, une femme aveugle, aux cheveux tressés de fils de feu, Mama Eyo. On disait qu'elle avait vécu 3 vies, qu'elle parlait en énigmes, qu'elle n'aidait que celles qui osaient entendre la vérité. Talita entra, les jambes tremblantes. Mama Eyo renifla l'air. Quand on attache l'amour avec un nœud invisible, il finit toujours par étrangler l'un des deux. Elle s'assit sans un regard et ajouta « Tu as cherché à rallumer un feu, mais tu as soufflé trop fort. Et voilà qu'il brûle des choses que tu aimais. » Puis elle tendit une corde faite d'écorce et conclut « Rentre chez toi, prépare tes huiles, reprends ton ouvrage. » Et dit à voix basse, mais là où tous peuvent entendre, « Celui qui a volé mon bonheur a 7 jours pour avouer, ou son ombre l'étouffera. » Talita rentra. Elle rouvrit leur boutique, prépara ses savons comme avant. Mais la lumière dans ses yeux avait changé. Et un jour, en tendant une huile à un vieux client ivre, elle murmura « On m'a dit que celui qui a ensorcelé mon mari n'a plus que 7 jours. Après, c'est la folie. Ou l'aveu. » Le marché s'enflamma. Le nom de l'amie sortit vite. Cousine. Trop proche. Trop belle. Trop disponible. Mais d'autres disaient « Elle ne ferait jamais ça. Pas à son propre sang. » Jour 5. Le marché était vivant. Les femmes riaient, les enfants jouaient. Le soleil dansait entre les étals. Puis un cri. Une femme déboula, pieds nus, en sueur, pagne déchirée, les cheveux en désordre. Elle tremblait. Elle tombait presque. « C'est moi! Pitié! Je ne voulais pas ça !» On s'écarta. Mais quand elle releva enfin la tête,
personne n'était prêt à voir ce visage.